Fantok bosok thuibai thangka Fantok buthai yong phukbai sabai khika Fantok bulai kokro sabai thangka Fantok buthai sokbai joto klaibai thangka O Bemani Bahaikhe solution mannai Omno tuinai norokbai kok thaisa thuisu share khlailai O video no paithak jora soya karinai di jotono khulumka hambai Fantok ni main bemar rok ongkha Puilano 1 number Fantok bosok thuimani Fantok bosok thuimani main reason ongkha Fantok bosok kului bisingo yong phugui jao o bedek no yong phugui chala angke bedek hoinai thuyui thango angke haike joto jeo bedek kului yong aro no yong phugui jao haike bedek no blai no hoiruinai thuirui khio omo haike bebak Fantok ni bufang ni bosok no sabai hike Fantok jimai thango Fantok hoyui thuinani nai thango omai bemar romkhe Fantok bosok bebak sabai nai Fantok no thuimrok no khlaikhiu tai Fantok hajai manya tung phosol kahamke manya ongnai o bemani yakangnani hingke Tata company ni Sumit hini bithi tongo 20 liter tuyo 5 ml tai oboni loge UPL company ni Koprofix hini tongo obono 20 liter tuyo 20 gram o Sumit by Koprofix no mix khlainai bithi spray khlainani raidangkha phoi kasang tai sari kasang o bithi spray khlaimakhe bithini action result kaham mannai 2 number ongkha Fantok buthai yong phugmani O Bemani main reason ongkha sada masi Fantok blai ni tolao tongo o Fantok blai kului no ro susipai jai khiu angke tai o Fantok blai o butui tui khomo angke khomoi nai Fantok buthai o thangoi nai phugui habo Fantok buthai o phugui chawoi nai Fantok bisingo kosok khlai khiu haike Fantok phukbai khilangke chini phosol kobang mannani manyang thango Fantok buthai hamyamang thango buthai kahamni sai hamyasi khibi maro engke aboni bangoi nai omai bemani yakangnan bangoi nai Chash X hini bithi tongo 20 liter tuyo 10 ml mananai tai obobai brunia hini tongo bithi oron 20 liter tuyo 20 gram nawinai o Chash X by brunia no mix khlainai spray machine dawinai spray ma khlainai 3 number ongkha Fantok blai kokro chamani Fantok kokro chamani main reason ongkha trips ni nai yong tongo yong gura obo Fantok blai ni ro susipai saikhiu susipai chate khe blai pasra ongoinai blai kormo pai thango omohai bemar ongkha ke Fantok buthai tei thaiya Fantok jimai nai aste khe thuyui thango omoni jare Fantok phosol kaham manya ong thanai kheto omohai bemar nukha ke daktui no khetoni phuyui o Fantok hamya no khibi rudi hinkeno belai janai o Fantok hamya bufang jodi kheto tongke taibo kobon bufang soloi mano aboni bangoine obono phuinai daktik hakjala khibir khano belai janai o bemani yakangnani bangoine slomohan bithi tongo eba movement to energy hin tongo oroni je kono kaisano 20 liter tuyo 4 ml mix khlainai oboni logotaibo ega sini tongo obono 20 liter tuyo 5 gram nawinai obono mix khlainai spray ma khlainai 4 number ongkha Fantok buthai sokmani o bemar ongkha fungicide eba shotrak attack khlaimani jara o bemar nukjago o bemar ongkhe Fantok buthai sogui buthai joreui thango mani yakangnani bangoinai chong Bactinus 20 liter tuyo 20 gram tai obon loge simudi sini bithi tongo 20 liter tuyo 4 ml o 2 khan bithi no mix khlainai spray khlaimano
hingke o phantok bwthai sokmani bemar no chung yakagui mannai abo bade chung phantok kheto taibo mannai kolnai phantok yaphang no poriskar khlaima tonnai phantogo yong kokrok derom amno mannai kolnai 7 din por por bithi spray ma khlainai tai bufang hamya rok jodi phantok bario tongo hingke amno phui khibi marunai umtui hai rong naikol khe phantok kheto bemar kom no ongnai ao khapangni tahobuk songno jotono no khulumka hambai।